Tikulandireni kutimvera pano ndi pa Nyasa Voice Box. Cholinga cha Nyasa Voice Box ndikupereka mpata kwa Amalawi kuti kulankhulapo pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri wotsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi, mosaona mbali, mosaona chipani. Ndiye lero tafuna tibweretsereni mawu a bambo JB Msekadala. Iwowa amasapota chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Atupele Muluzi. Mukulankhula kwawo lero akuti ayi, inde, mavuto kuno ku Malawi alipo pansi pa utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr McCarthy Chakwera, koma tisayiwale kuti ayi, mu nthawi ya DPP zinthu sizinali bwino, dziko linali kuchiwonongeko. Ndi kuli bwino kuti ngati tikusintha utsogoleri, usapitenso ku chipani cha DPP, koma utsogoleri umenewu upite ku chipani cha UDF ndi mtsogoleri wake Atupele Muluzi. Ndi iye ayiwa apereka ndithu zifukwa zawo mu audio imeneyi. Ndi timati ayi, tikhale limodzi kuti timve zimene atibweretsera a JB Msekadala, ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Taswera bwanji, taswera bwanji amayi ndi abambo uko konse kumene muli? Landirani moni kummawa kuno uko konse kumene muli mdziko lathu lino la Malawi, kuyambira ku Chitipa mpakana ku Nsanje, nonse landirani moni. Moni mafumu athu, landirani moni maminista athu, landirani moni azisogoleri athu, landirani moni uko konse kumene muli. Komanso ndikupasani ulemu wapaderadera lero kummawa kwa Lachinayi, ine JB Nsekadala. Amayi ndi abambo, choyambirira ndithokoze kwambiri kwa anthu amene mwandilowera ku inbox kundipasa mameseji othokoza pa audio yanga imene ndinatulusa zulo, kuti ndayankhula bwino. Zikomo kwambiri, ndikukuthokozani nsoni, komanso pothokoza mfundo yokuwapempha acheya kuti atuluke. Ena mmapereka maganizo kuti olo even mwana wawo akamatuluka, atulukire limodzi, atiyankhule basi. Ena ayi, ayangotuluka mwapaderadera. Komabe ndithokoze chifukwa cha maganizo anu. Maganizo anu ndithu alemekezedwa, izo tazimva. Ndiye amayi ndi abambo, ine kummawa kuno ndimabwera nthawi zonse kuyankhula kunena kuti ndikamabwera pano ndimafuna kunena kuti tizitha kulimbikisika komanso kukulimbikisani komanso kukulondolerani njira yowongoka. Ndikuziona kuti wina aliyense payekha payekha ali ndi nzeru komanso amaganiza komanso chochita akuchiziwa pa 16 September pano. Koma ine ndimangobwera ndikukumbusa komanso kulimbikisa kuti tiyeni tiyendeni chisogolo, komanso ngati tikufuna Malawi wabwino, tiyeni tiyendeni chonchi. Mayi ndi abambo, ndikupempheni inuyo ma activist nonse mdziko mwathu muno, timakukondani komanso timakunyadirani chifukwa mumatiyankhulira komanso mumatisogolera muzochitika zambiri. Nde amayi ndi abambo, maka inuyo ma activist, ndikukupemphani kunena kuti tiyeni tigwiraneni manja pofuna kuwombola mtundu wa Malawi. Tisapange zinthu zongofuna kukhutisa mimba yathu kapena kufuna kunena kuti abale athu akalamulire kapena wakuti akalamulire. Komano tiyeni tichoseni jealousy pakati pathu, tichose kuderera pakati pathu. Chofunika tiyende chisogolo komanso ndi kukhala ndi moyo wa umunthu, chifukwa inuyo ma activist mukakhala ndi umoyo wa umunthu komanso umoyo wodziwa kunena kuti ndinu cholengedwa cha Yawe, tsiku lina lililonse zimene tikupangazi tizazisiya, muzakhala anthu okhawo oyankhula za chilungamo. Ndiye tiyeni tigwiraneni manja, komanso tikafuna kuyankhula, ndikupempheni kunena kuti tiyeni tiziyankhulani zinthu zokhazo zimene tikuziwa kunena kuti zili ndi umboni, osamamva zinthu za m'maluwa. Chioneseseni chinthu kuti ichichi chimene ndikuyankhulachi ndithu sindikuyankhula chinthu chaboza, komanso ndichoona, ngakhale nditapita pa khoti ndiye kuti ndikayankha. That means kunena kuti inuyo ndiye kuti muzayima pa chilungamo komanso anthu azakukondani. Ili ndiye ndi pempho langa kwa ma activist anzanga nonse mdziko lino la Malawi. Chonde tiyeni tawuza Malawi zoona zokhazokha komanso tawunikire posafuna kuti tasocherese anthu. Tisapange chifukwa choti mwina mwake anthu ena atipasa ndalama, ndiye tiziyankhula zinthu zofuna kunena kuti tiononge dziko la Malawi. Sizoona. Muzizoona kuti audio yanu mukatumiza imamveredwa ndi ma thousands, thousands of people amene amayimvera. Ena amamangirira ma Bluetooth kumuziko oti mumvere wa Bakili Muluzi TV, timumvere Boni Kalindo, ati mumvere Ntanyiwa, ati mumvere. Ma audio anu amapita patali kwambiri. Ndiye tiyeni tikamayankhula tiziliuza ziko zoona, komanso tizawuza anthu zoona. Tikatero ndiye kuti tizatha kugwira ntchito yofuna kupulumutsa dziko la Malawi. Amayi ndi abambo, nkhani ina ndi iyi imene ndayankhulira izi. Mutangomva za mgwirizano wa Right Honorable Atupele Muluzi ndi olemekezeka Akabambe komanso Enoch Chihana, pabuka manong'onong'o komanso mapropaganda akubwera ambirimbiri kwina kulikonse. Maactivist onse mwamba mapropaganda. Ndiye ndizodandaulisa kwambiri. Ine ndikakhala phe monga ngati JB Nsekada kuti kodi zimenezi zikutanthauza chani? Chifukwa tikanakhala anthu anzeru komanso oganiza komanso oziwa kunena kuti chimene tikuyankhula chimamveredwa ndi ma thousands, thousands of people in this country and outside of the country, tikanakhala anthu anzeru oganiza, maaudio athu tikamatulusa amamveranso anthu ena oganizanso mokuya. Chimenecho tizikhala tikutani? Tikuziwa. Mbuyomu timakhala tikupempha mgwirizano, iye bwerani pamodzi, iye ino apita Muthalika ayitaneni anthu akhale pamodzi, iye apa wina abasa apapa. Pakanakhala kunena kuti inuyo tikukupemphani kunena kuti amigwiriza aujeni inu, ngati kuli running mate tiuzeni election isanati, cholinga chokuti anthu azikhala akuziwa chanichani. Zambiri zayankhulidwa ndi maactivist. Lero lino pabwera mgwirizano wa anthu atatu awa, m'malo mokuti ayamikire pakubwera mapropaganda. Ndiye muziwe kunena kuti, amayi ndi abambo, maactivist ambiri angobwera pa dziko pano cholinga choti azikusocheresani inu kumene muli konse kumene muli. Ndiye ndikukupemphani kunena kuti komanso ndimapempha nthawi zonse kunena kuti tiyeni tipewe maboza, tiyeni tipewe maboza, tiyeni tapewe anthu ngati amenewa, chifukwa tiziziwa kunena kuti anthu enawo ndi aboza ndithu, amatinamiza zambiri. Zina amayankhula zoona, koma mwachimozi mwina pa zinthu 100 chimayankhulidwa choona ndi chimozi. Ndiye tiyeni tipewe maboza pa nthawi imene tikuyandikira kuzisankho. Chachikulu, ine JB Nsekadala ndimakupemphani mwa nthawi zonse kunena kuti tiyeni tizizukuta mwanzeru komanso tiziyang'anisisa azisogoleri amene akutilonjeza kunena kuti akatipangira zakuti akazapambana chisankho. Atsogoleri amenewo tizazukuta mwanzeru komanso tizimvesesa mfundo zawo kuti kodi akuti chani, komanso tizimuona munthuyu kuti kodi ndi zimene akuyankhula zikatithandizadi ife Amalawi kapena munthu yakungoona kuyankhula. Ili ndiye pempho langa. Koma musamvere kuti akuti akatenga ndalama mwakuti. Mukuziwa kale nthawi ija convention itachitika, kungoyankhula kokha kunena kuti ine ndikhala torchbearer, chimene mungaziwe to Amalawi, panabwera mapropaganda, apasidwa ndalama yokwanira 5 biliyoni, kuti chani, agawe mavoti ndi anthu awo amenewa osavotera, chani chani. Zambiri zinayankhulidwa. Wanzeru anaziwa kunena kuti awawa ali ndi mbali imene akupanga kampeni. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti maactivist enawa amene akuoneka ngati mastar ndithu, amenewo ndi maactivist oti akuyimira zipani zina zake, chipani china chake, osakhala zipani, ndipo chipani icho ndi cha DPP. Chimenecho muzikhala mukutani? Mukuziwa. Iwo amati, "Ayi, ine ndilibe chipani, ine mwakuti, ine mwakuti mwakuti." Ayi, akulimba, akulimbana ndi kumenya nkhondo yokuti DPP so ibwerere mboma, azikabanso misonkho yanu ngati mmene ankakuberani nthawi imene ija. Koma ndikuziwa kunena kuti mavoti a ulendo uno, anthu ochuluka amene mwadula ndi anthu ozindikira, chifukwa mukuziwa kunena kuti DPP kanakhala kuti ilibe mavuto sikanachosedwa mboma, komanso kuchosedwa kwake sikunali ngati mmene kunalili, chifukwa mavuto inde panopa tili nawo, amayi ndi abambo, kumanena zokumuopa Mulungu, koma nthawi imeneja kunali mavuto osakhala masewera. Ziko linali kuchiwonongeko. Koma vuto, ine ndimadabwa, Amalawi tili nawo vuto losachedwa kuyiwala zimene zachitika mbuyo. Vuto limeneli lizatipangisa una kuti dziko lathu lizakhale losauka mpaka na kalekale. Propaganda imeneja itatha basi, kenaka, "Aye, bwerani pamodzi, tikufuna mgwirizano, tikufuna mgwirizano." Mgwirizano ujatu anthu amakambirana pansi pansi, koma poona kuna kuti akuluakulu awawa zolinga zawo akufunabe kunena kuti chani? Azikaba, azikaba. Kufuna mtsogoleri achokere konko, running mate achokere konko, second deputy achokere konko, zokhazokhazo zofuna una kuti anthu ena angofuna una kuti abwerese pamodzi, athandizire kuti akalowenso mboma, azikakuberaninso ni misonkho, azikatumbwanso ngati mmene ankatumbwira, azikapha anthu ngati nkhuku ngati mmene ankaphera. Zimenezo, amayi ndi abambo, ine ndikupempheni kunena kuti khalani osegula maso, khalani osegula maso. Komanso ndimakuwuzani nthawi zonse kunena kuti pamene tikuyang'anira chisankho chimene tikupangachi, tizizukuta mokwanira. Komanso inu azibusa, tiyeni tawuzeni anthu mosatengera mbali kapena kuti chani, koma wina aliyense akhale ndi nzeru yokasankha mtsogoleri woyenera. Mtsogoleri wake, ine ndimanena kunena kuti mtsogoleri wamasomphenya ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Izi ndikamanena kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi ndi amene ali ndi masomphenya, sikuti ndikungoyankhulayi, koma waonesa chidwi komanso wapanga proof. Komanso usogoleri wa UDF, amayi ndi abambo, inunso mukuziwa kwa amene mmaziwa, koma mwina amma 2000 chakuti usogoleri wa UDF simunauziwe. Ndi chifukwa tikunena kuti kunoko, amayi ndi abambo, ku Malawi kuno kunali nkhaza, kunali mavuto osakhala masewera. Muzafunsa azigogo anu padakali panopa, nthawi imeneyo misonkho komanso kuberedwa mazira m'mizimu, komanso ukakwatira mkazi wokongola wamatako ndiye kuti ameneyo samakhala sakakhala wako iyayi. Mavuto amene anali nthawi imeneyo, anyamata anzanga, ndikufuna ndikuwuzeni, kungotchula kuti Kamuzu ndithu, kungokumvera pa filimalichi Kamuzu, umamangidwa kuzamasulidwanso pa filimalichi. Ukaidi umene unalipo pa nthawi imeneyo, pa nthawi ya Kamuzu Banda, makadi skulu zinali zolipira, anthu amalephera kupeza 50 tambala yokuti akalipirire skulu, kulephera azimayi kututa nkhuni mthengomu kumakagulisa kuti mwina mwana alipirire skulu, osakwana 50 tambala. Kunali mavuto, amayi ndi abambo, nthawi ya Kamuzu Banda. Koma Right Honorable olemekezeka wathu Dr Bakili Muluzi ndi azinzawo pamodzi ndi ulendo achakufa Chihana, ataona zinthu ngati izi, anaona kuna kuti akuluakulu, zinthu izizi ziyenera kusintha, ndipo anamenya nkhondo, ndipo analonjeza manifesto awo Dr Bakili Muluzi kuti azathesa misonkho komanso makhadi, komanso mchitidwe ongophana chisawawa uzatha, komanso munthu azakhala ndi ufulu woyankhula, komanso azabweretsa ma cellphone, ma TV, ma radio station, komanso misewu, komanso ma public transport monga ngati ma minibus, komanso madzi azatipasa. China chilichonse chimene analonjeza Dr Bakili Muluzi, within 2 days zinthu zinachitika atangopambana chisankho. Within, ndatitu, 2 days kungolumbiritsidwa, skulu inabweradi yaulere, makadi anatha, misonkho inatha. Mwandimvetsa? Ndiye kunayamba kubwera zinthu zaluso zamati ujeni ma cellphone iwa. Kale kunalibe zimenezi. Ma TV anayamba kubwera. Kale kunalibe munthu kuonera TV m'nyumba mwako, ali uzionera zakunja, ndiye kuti uchapika kapena uziwa zinthu zikuluzikulu, uwukira boma. Zimenezo kunalibe. Ma radio station anayamba kusegulidwa pena paliponse, ma public transport. Ndiye kunali kupanga misewu. Dr Bakili Muluzi apanga misewu pena paliponse mosatengera mbali. Ma school amene mukumbukira ndithu, nthawi imene anthu ankaphunzira masukulu ache anali ophoma komanso olembera masilepani, maujeni, maujeni akuti chani, mabodi ache apa ujeni. Ndiye zinthu ngati zimene zija Dr Bakili Muluzi anazithesa ndi kumaperekanso zipangizo za ulere monga ngati mabuku, ma exercise book, mapencil ndi mapeni, ma instrument timalandiranso nthawi imeneyo. Kunakumbidwa zisime pena paliponse, mijigo inaperekedwa, komanso ma health center, zipatala zinamangidwa pena paliponse. Ma university tisanene. Amayi ndi abambo, mafumu anatukulidwa. Ndiye Bakili Muluzi ndi chipani cha UDF timawakumbukira mu njira zambiri zimene anapanga. Anthu amene anali pa ujeni podikira kuti akaphedwe ndithu, anthu amene amathokozabe mpaka na lero. Dr Bakili Muluzi atabwera ananena kuti, "Ayi, ine ndilibe mphamvu zotenga moyo wa munthu, komano chilamulo chizangokhapo choti munthu amene azipezeka kuti wapha zake, ndiye kuti ameneyo life in prison." Kutanthauza kunena kuti ndi munthu yekhayo amene anapanga zinthu, komanso ndi chipani chokhacho chimene chinapanga zinthu zoti sizinachitikepo mdziko muno. Olo zina tikamayankhula kunena kuti, ah, Bingu anapanga mwakuti, Bingu anasankhidwatu ndi Dr Bakili Muluzi ndi masomphenya ake, koma zinthu zambiri zinali zoti zachitidwa kale arrange, komanso atazipanga kale Dr Bakili Muluzi. Izo ambiri simukuziwa. Ineyo ndimachita kunena kuti tipange compare pa zimene anapanga Dr Bakili Muluzi mdziko lino, sitingafanizewo ndi mapresident onse amene kuphatikizapo Chakwerayi. Palibe chimene apanga cha nzeru choti chingafanane ndi zimene anapanga Dr Bakili Muluzi. Ndiye tikamanena kunena kuti, amayi ndi abambo, tikufuna chipani cha UDF komanso mtsogoleri wake Right Honorable Atupele Muluzi akathe kulisintha dzikoli pa mavuto amene takhala tikukumana, sikuti tikungoyankhula iyayi. Tikufuna kunena kuti akachose mkatangale amene alipo padakali pano. Zambiri zimene zikuchitika padakali pano, pa nthawi imene jasinkachitika, chifukwa atakhazikitsa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau, amayi ndi abambo, Dr Bakili Muluzi, ndipo bungwe limene linali ndi mphamvu komanso limafufuza zinthu moyenera, osakhala padakali panopa kuti muifufuza Anti-Corruption Bureau ili corrupt, china chilichonse chili corrupt. Dziko langokhala lakatangale, azisogoleri akungolowa cholinga chokuti akatani, azikaba kumeneko. Ndiye tiye tisachite ni mistake, tiye tikavotereni Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Izi ndikupempha kwa anthu nonse mdziko muno, tisachite mistake. Komanso ndikupempheni inuyo Right Honorable Atupele Muluzi, system imene mwayiyamba yoyendera mavenda ndi anthu ena m'misika kuti muzimva madandaulo a anthu, muyipitirize imeneyi bwana wanga, musayisiyire panjira, chifukwa system imeneyi ndithu mukazapambana, mukazayiyendera imeneyi, muzadziwe kunena kuti olo even ndalama za development fund zimene amapasidwa aphungu, makhansala, muzathe kuzilondoloza. Muzathanso kunyamuka ndi umakaona una kuti kodi awawa ndalama zimene tinawapasa kunena kuti akathe kutukula misewu ndi zina zotero, apanga chani kapena apangira chani? Zinthu zimene zizatha kuthandiza komanso zizatha kuwunikira. Musazangokhala mtsogoleri yekhayo olandira malipoti pa tebulo. Inde, malipoti muzizalandira monga ngati ine mtsogoleri, koma muzizaonesesanso kunena kuti muzizapita kumuzi, muzikaona kunena kuti kodi ndalama zimene mukuwapasa aziphungu komanso ndi ena otero zikuyenda bwanji. Programu imeneyo chonde ipitirizeni, bwana wanga. Ndiye amayi ndi abambo, kummawa kuno amati ndakusokosera kulinga otamva. Ndikungokupemphani kuna kuti tiye tigwiraneni manja, komanso tiye tilikondeni dziko lathu, komanso tiyeni tiunguzeni mokwanira pa nthawi ino tikupita kosankha mtsogoleri. Tiye tikasankheni Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF kuti akabwerese chimwemwe pa nkhope yathu, komanso akathe kulisintha dziko lino. Tasangalala kwambiri ndi mgwirizano umene ulipo. Maactivist ena ndikuziona kuti sanasangalatsidwe nawo chifukwa choti iwo kuyambira kalekale akutumikira chipani china chake ndi chimene chikwawawa. M'malo moti alimbane ndi chipani chimenecho kuti chizichepese, aombole Amalawi, mtsogoleri akhale wakuti akuziwa kale una kuti mtsogoleri uyu sikuti akhala mtsogoleri. Mtsogoleri wakalamba, ndoti akangomwa toti imodzi basi, tulo. Ndiye kuti ulamuliro ukakhala m'manja mwa Chisale komanso ndi Gertrude Mutharika. Ndiye Amalawi, chisankho chanu chipangeni mozindikira komanso mwanzeru. Musapange zinthu zokuti akabwerenso anthuso akatangale, a nepotism, anthu okupha, komanso anthu oti ozikonda, monga mmene mmaziwira chipani cha DPP komanso chipani cha MCP mmene chapangira. Anthu awawo alephera, analephereratu. Tiyeni tagwire manja gulu la Right Honorable Atupele Muluzi komanso Dalitso Kabambe ndi Aford. Kugwirizana kwawo ifeyo tasangalala kwambiri. Tiye tapaseni much support. Pewani maboza pa nthawi inoyo. Musamvere maactivist aonama komanso odalira kuti atuluse audio apasidwe kenakake. Maactivist okhawo amene amanena za chilungamo ndi ifeyo amene tikuyankhula pano, ngati achina JB Nsekadala ndi anthu ena onse akumuvi wa chilungamo, ndi amene amabwera kuzakuuzani chilungamo komanso choona chokhachokha, chifukwa ifetu sitipasidwa ndalama kwa munthu wina aliyense, koma ife khumbo lathu ndilofuna kusintha dziko, komanso timagwirana pamodzi pofuna kupulumutsa mtundu wa Malawi. Ndiye amayi ndi abambo, ine mukandimva kubwera pano kumayankhula siku ndi siku, sikuti ndikungoyankhula ayi, koma kukulilirani inu kuti tikathe kupulumutsa dzikoli. Tiyeni voti yathu tiyigwirise ntchito bwino. Tiyeni voti yathu ndithu ikathe kupulumutsa dziko lathu la Malawi. Right Honorable Atupele Muluzi akamanena kuti azisogoleri anu aba ndalama ndipo zili kunja, amene uja si munthu wamba, akunena zoona zokhazokha. Ndipo ndalama zimenezo kuti zibwereko komanso kuti zizathe kugwira ntchito mdziko muno moyenera, tiyenera kuvotera Right Honorable Atupele Muluzi ndi mgwirizano wawo wa ulendo Ford komanso UTM. Anthu amenewa tiyeni tapaseni much support, komanso tiyeni ndithu tiyendere nawo limodzi. Pewani maactivist amapropaganda, maactivist oyenera kuti atuluse audio adyepo kena kache. Zimenezo zipeweni kuyambira lero. Koma tiyeni voti yathu tikayigwirise ntchito mwanzeru. Voti yathu ndi imene ingakathe kusintha dziko lathu. Voti yathu ndi imene ingakathe kubweresa mavuto ngati tisakavote mwanzeru. Ndiye zili ndinu kukabweresa mavuto kapena kukabweresa mtendere. Mtendere ndanena kale kuti uli kwa Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF pamodzi ndi mgwirizano umene ukubwera, ndi umene ungabwerese kuwala pamaso panu komanso umene ungabwerese chimwemwe. Amayi ndi abambo, kummawa kuno munali ndine JB Sekadala. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ndimakukondani nonse, komanso ndimakunyadirani, komanso ndimalikonda dziko langa la Malawi. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ambuye azikutetezani komanso azikupasani mwayi pa nthawi imene mukusaka mariziki. Zikomo, zikomo, zikomo.